Da ni fel Pedair yn edrych ymlaen yn ofnadwy at y daith Mae Patagonia efo Rhys Meirion Mis Tachwedd. Mi fydd o'n drip unwaith mewn bywyd, dwi'n meddwl, a mi fydd yr atgofion fyddwn ni'n ei creu yn aros yn y co am byth. Wel, be fedra i ddeud am fynd i'r Wladfa? Mae'n daith byth gofiadwy, dydy. Mi fedra i ddeud hynny o waelod calon. Ac mae'r croeso mae rhywun yn gael yna yn hollol anhygoel. Mae bod yno mewn person fel petai a chael y cyfle i amsugno awyrgylch hudolus y lle yn sicr yn rhoi persbectif gwahanol iawn ar yr hanes. Mae mynd i Phatagonia a gweld y lle a cael y blas go iawn o'r gymuned yna. Fedra i'm deutha chi, dwi'n di cyffroi'n ofnadwy.